YouTuber baby Jamatia ni mungai West Hanawo FiR Khwlaijak Shanti kali ashram ni bekhakti. Tamani bagai FiR Khwlaijak bok koknoti FiR Khwlaijak faising obidin fasinti truk saiman bagai satok layana. Tabunu ojora social media jora iba agini haiklai tei khogai hui terdimalia je agiwa kebang borok thokiwi sakha tadal khai sakha abro tabuk tai thokok malia abhai tabuk o social media jora jotonino rights songo videos namani iba comments nani statement nani piaba singji baby Jamatia romjangmani segment ka oran chimise je mandui phasini khoroksa Shanti Laxmi Devi mungai saksagno mutai ama aboi hini saksagno goshui bini o sambare hatayo gobangma podre pod mutai rono tak tagui khulungui tongmani saksagno mutai hini bo barokjangmani tese buino gobangma sano nokota maituya muituya abhai rokhne gobangma podre pod social media viral mani yagulo Terpa hasilnya kebuma lukurang tei Facebook, YouTube je content creator bono trul klien sengka bini bagai video klien seng lakha abo hai kleino je YouTuber baby Jamatia bo Shanti Laxmi Devi ni mungui bini channel video snam thaniwo arbo Shanti Laxmi te Shanti kali kisa bumung same mani bai bo Shanti kali ashram lo tui Sikon sai video snam ka je Shanti Laxmi ni video snam thano Shanti kale ashram ti bo video snam ka tamni ke bo Shanti kale ashram bai je light na kubangma bisi de tong halok deuri phaimani eba bo samani bini video throte je bini munai sakhamya mani Shanti kale thangai aborong ti bo belake khaw dukhna jage Shanti kale ti podre pod kok samani bini video phasingte a video belakanya pirjagi thangka a video Shanti Laxmi noro sora soga samia piaba Shanti kali ashram society iba tirpane Shanti kali ashram community tongoni bong thane a video soga a video soga yagulo je bini video je Shanti kali ashram ti je kok hamya samani abonti borok Shanti kali ashram ni kebangma adong rok phai West Hanawo borok FiR Khwlaijak baby Jamatia ni mungui abo haiklai kaisa dormo iba সংগঠন haima samanta abo to belake sayano ta baby Jamatia ni bo bini bukhao bo joliman bugai phano social media through to sauman khana piaba abuno Shanti kali ashram society ro belake khanang jagai sajayangai FiR Khwlaijak tabo baby Jamatia no FiR Khwlaima haiklaino Shanti Laxmi Devi no bo Shanti kali ashram committee ro FiR Khwlainamani tamni ke amsungno Hindu dharma no kathar krak khlainarmani committee songsao ke eba naikuli tong ke Shanti Laxmi Devi no bo FiR Khwlaino tamni ke botebo 1981 bisini simi tirpra hasan lukrok mandui telemura kebuma jagani lukrok je khulumbi family holong siki mutai a pathor kotomano khulumbi family potusai family bisi kolok manane di 1981 ni simi 2025 bisina tabu arwo khulumbi tonglai khu borok je bongni poito nonu ko hamani sanani kolom ko sa katinani abonti poito khlaiei je a holong siki mutanyo khulum family phiaba Shanti Laxmi Devi ga aros he yakung kathigi azugui tongo saksro mutai ko shoi abo stebo Hindu dharma no nosto khaimani Hindu dharma no lasirmani abonti step khorangti satai baby Jamatia no FiR Khwlaijak kaham kok jodi bini saya samung khlaikai bini saya kok khakai Shanti Laxmi Devi no bo abhen FiR Khwlainango bini je atom no ti Hindu dharma hamjagui no Hindu dharma tola khiklai tongmani asik borok putusawe khulumano se yakung tola tanu abo beti mutai tingno borok muri sorok mutani phanmani mano khulumui mano jekono mutani phanmani mano phiaba borok muri so mutai ngi thangya
borok munisuni sago mutai habimano phiaba sak saisong mutai hini bus barong jagoi jak bai thangno posat chawi thalik chawi katari bai kwai tan tan sa chawi khulum jagai tongani abole mutani je kunu grontho gita o ramayano mahabharata sejak krinya haima tong borok munishu saksak baro daga abo hai khlai tongani abole Hindu dharmani against haima tong abo ang saya khoroksa boyar devolma hanai brahmon nitong bini YouTube channel bobo abonti saka je abo hai khlai tongani je Shanti Laxmi TV abo belken saya hanai abo ang saya nor khaya di Shanti Laxmi thoki chanai lukuron thoki chanai dharma bumunggai ang abonti ne video tini salamnai misi boli rogine nangnai tomodine nangnai ne narok sanatan dharma grantha philinai di kono jaga Ved Puran shastra rogo nukjaglak lokhi boli chau hnoi kon dina lokhi boli chaya boli rijagya lokhino kintu rijago Kali puja Durga puja puru rogo chamunda rong puja jago sin bor rokhai ronduk noksor no boli ro kintu ba lokhi hine kon jaga boli ma nuglak pura pure birmot tatal tai lukurung thoki chawo borok munishu kon dina mutai ngi maya borok munishu ngi mano mata pita ngi mano guru ngi mano tai mahapurush ngi mano kintu borok munishu kon dina mutai ngi maya nor nugi man khana nge nor bai khakha data wo baby Jamatia FiR jamani sakhada saya ei Shanti Laxmi Devi bo FiR khlaijana nanang nananga noni opinion tolak communicas seimano non muchunga tei abo hai khlaino buskang ni salobo tebo matayo tiyei hindorman tiyei podre por khai sak sakno mutai ni te phaya tong gosna sala abo sunugi mana abo osbo thagla mutai ngi tongnai mutai bum ngi thoki chanai abo burung phaya nyo tirpa haseo gat tini bagasa jetorno hambai